Tuchun ah kei zong Battle Creek Chin Baptist Church ah hin thawngṭha chim ding caanṭha ka hmu ve i kai lawm tuk timi kha van chim ta ka duh. Biakinn hika hin kan church chairman, secretary siseh, macun kan senior pastor Reverend Dr. Cung Lian Hup siseh, macun Sia Bethel cung zong Pastor Bethel cung zong hin kai lawm timi kha pakhatnak ah van chim ta ka duh. Cun pahnihnak ah hika hin the Chin College Committee meeting tuah pah in kan ra i hika hin ka hawile hi tunai na van hmuh bantukin CBCUSA President, CBCUSA General Secretary, macun Vice President, macun kanmah Chin College ah hin committee member simi tunai ah Reverend Dr. Van Ni ka u le tiah ka ti hna hi anmah sin hrimhrim ah hi bantuk Pathian rian ṭuanṭinak caanṭha ka hmuhmi zong kai lawm timi kha kan langhter ka duh fawn. Cu lawng si rih lo. Nihin ni caan ah hin hi bantuk kan u le he rian kan ṭuanṭi tikah an sin in ka cawnmi tampi a um i hmailei zong ah hin tampi anmah sin i cawn dingmi le anmah he ṭuanṭi dingmi hi ka si i zeitluk in dah kei ka hrang ahcun privilege kan ti lai cu ti a si timi zong kha van langhter ta ka duh i biakinn hika hin CBC USA President le Secretary zong upatnak kan pek hna timi zong hika hin van chim ta ka duh. Minute 30 le 40 karlak hrawng hi caan ngei dawh ka si i lunglawmnak bia sau tuk ka chim ahcun ka caan hi a dih sual lai i thawngṭha bia chimmi chung tu ah hin kan lut colh lai timi kha van chim ta ka duh fawn. Tutan ah zeidah ka chim ah ṭha lai ti ka ti i ka hal i kan senior pastor pa kha ziah hme kan pu le pawl an um cu keimah cu na ka thiah le ka ti le a poi lo cu anmah cu hika hin kan Khrihfabu ah lut chuak balmi an si le nangmah nih chim ko tiah caan a va ka pekmi cungah kai lawm khun. Sia cu zei kong hme kan chim la ka ti le aw Khrihfa nun ziaza kong hna kha na kan chim ah ṭha la lo maw ti le ah Khrihfa nun ziaza cu a tam tuk tuk a tuk hi aw ka ti le cu chungah hin a dihlak van chim u si law cu nazi cheu cu kan za lai lo. Cu ruangah khan cu Khrihfa nun ziaza chungah pakhat te kan van in thimmi ummi cucu zeidah si ti ahcun toidornak ti kha si. Le ka tlangtar ka ti la cu ti tu tu chun ah tlangtar ka duhmi cu toidornak puan i aih u sih ti si lai. Thawngṭha bia ka chimmi zeihmanh nan theih lo zongah tlangtar te nan theih ahcun a za ngai lai tiah ka ruah. Zeidah si? Toidornak puan i aih u sih. Tuzan lei ah khan meeting tuah dingmi nan ngei an ti maw kha tu kha thawng an thanhmi ah khan cu meeting le bang ah cun mah khakha van thei u law nan meeting hi a tluang ngai la. Asia cu hika hin Bible cacang te kai thimmi pakhat te um i Peter kuat khat dal nganak caang nganak te ka rel lai. Minute 30 40 te lawng kan ngeih tikah hin mah hi te ka rel lai i her ahcun hnu hmai ka van zoh chih te lai. Bible caan in ken si ahcun Peter kuat khatnak dal nganak relnak panganak te hi hika hin van rel ta ka duh. Ka van rel dingmi hi Christian Standard Bible in Lai ca in keimah te khan ka van i lehmi si. Nan van zohmi he ai lo lo sual ahcun version ai lo lo bia si timi khan nan van theih lai. A si ahcun ready nan um cang ahcun Peter kuat khat dal nganak cun relnak panga ka van rel lai. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in nannih mino deuh hna nih hruaitu upa hna an nawl ngai hna u. Nan dihlak in pakhat le pakhat sinah toidornak puan kha i aih cio u. Zeicahtiah Pathian nih mi phorhlaw kha a doh hna i mi toidor cu a vel kha a pek hna. Kan relmi Cathiang cungah Bawipa nih kan zapi te hrangah a thar in thluachuah rak kan pekpiak ko seh. Thla cam ta usih. Liannganmi Pathian na sinah lunglawmnak bia kan chim. Kannih Chin College Committee zong Battle Creek Chin Baptist Khrihfabu ah rat i meeting kan tuah pinah hin Bawipa nangmah thangṭhatnak caanṭha zong na kan pekmi cungah kan i lawm. Atu suimilam ṭem ah hin na bia thiang hi Bawipa kan hmaika kan on cang i na bia thiang he pakhat le pakhat thazaang kan i pe lai, kan i ruahṭi cang hna lai. Thiang Thlarau Pathian nangmah nih rak kan umpi law fiannak, theih khawhnak, nunpi khawhnak thazaang rak kan pe ṭhan ko. Na sinah kan caan kan ap ṭhan. Na Fapa Jesuh Khrih min thla kan cam Bawipa Pathian. Atu nai ka van relmi Bible cacang te hi pakhat te lawng ka van rel i sihmanhsehlaw hika hin a pakhatnak ah kan hmuhmi cu cu bantuk ṭhiamṭhiam timi biafang te kha um. Cu bantuk cu bantuk ṭhiamṭhiam timi biafang te nih a sawh duhmi cu makha hlan ah khan zeidah a rak chim timi te kha kan van zoh ta hau. Makha kha kan van zoh ta lawngah zei ruangah dah cu bantuk ṭhiamṭhiam timi hi Peter nih ka hin a chim hnga timi kha kan hmuh hnga. Le pakhatnak in palinak ah khan zeidah kan hmuh ti ahcun Bible ca khan kha hruaitu upa hna ti elders tiah khan Mirang nih hman i ka hin kanmah Lai Bible tampi ah hin Khrihfa upa tiah kan lehmi um. Le hika zawn ah Mirang ahcun elders ti si i hika zawn te van theihter kan duhmi hna cu Greek holh in presbyteros tiah khan mah hi biafang te hi leh a si. A chim duhmi cu tar upa sawhsawh atu i kanmah Laimi nih Khrihfa upa timi kan kawhmi kha a si lo timi kha van langhter ta ka duh. Zeiruang te Peter nih chimmi cu zeidah si kha upa hna ti pi cu elders presbyteros Presbyterian pawl nih an min hi atu elders timi Greek holh in an lakmi kha a si. Kei zong Khrihfa upa ka si ve bantukin ti kan kan nawl hna ti chim bantuk chim duhmi cu hika hin keimah zong elders I am one among you, one of the elders ti kha Peter nih a van langhter duh si. Keimah hi nan karlak ah hin upa pakhat ti tikah zeidah hika nih a sawh duh ti ahcun pastor kha a sawh duhmi si. Hika hin kanmah Bible cathiang kan zoh tikah hin pastor he ai lomi biafang pathum hman um i pakhatnak ahcun elders timi, ma cu pahnihnak ahcun overseers timi le pathumnak ahcun pastors ti si. Le cu pathum hi a caan ahcun Mirang Bible kan lehmi zong ah an lehmi zong ah siseh, Lai Bible ah siseh, a phunphun kan zoh tikah hin Greek Bible van zoh ah hin a fiang khun. Bianabia atu nai ka chimmi elders timi kha presbyteros ti si, overseers timi kha episkopois ti si i episkopos timi Khrihfabu pawl nih cu min kha an lak ve. Ma cun pastor timi kha phuaime ti si i mah hi biafang pathum kha fiang tein kan i theih lo ahcun zeidah um kho tiah cun hika hin Khrihfa upa kan ti tikah hin kanmah Khrihfabu Laimi a bik in Khrihfabu nih kan hmanmi deacons timi he khan diakonos timi servant timi he khan ai palh khomi si. Le Khrihfabu tampi ah mah kha kan i palh ruangah khan hruainak zongah khan zeidah si zia hi upa nih pei hruai ding a ti ko cu ti kha ruahnak tampi a chuahter tawn timi kha hika tlawmpal te van langhter ta ka duh. Le Peter nih a chimmi cu hika hin Khrih nih temnak a inmi tette pakhat ka si ve i a lang laimi sunparnak zongah kai tel ve lai ti amah kong kha Jesuh Khrih kha amah mithmuh bakin a rak hmuh i temhinnak zong amah zong thihnak tiang a rak tonmi kha a chim i cu hnuah a tangah hin zeidah a chim tiah cun Pathian nih an pekmi hna turun a khaltu kha si u law Pathian nih zohkhenh hna seh ti an duh hna bantukin lungtho lo si loin lungtho tein zohkhenh hna u ti. Le atu nai kan van relmi cu bantuk ṭhiamṭhiam in mino hna timi hlan ah khan pastor pawl kha upa pawl hruaitu upa pawl timi kha hika hin Peter nih a chim hmasami hna si. Kha nannih cu turun kha nan hruai tikah ti zeidah si lungtho tein hruai ding a si ti kha pakhatnak ah pastor pawl khan kan um nin le bang cu pastor panga bak kan um pakhat kha a kan chuah tak dang ah kal ding si zeidah si Khrihfabu kan hruai tikah lungtho tein turun a khaltu kan si cu ruah cu atu nai ah ka chimmi Lai Bible ah kan relmi Khrihfa upa timi kha turun a si. Turun timi cu pastor kha van langhter duhmi kha si. Pha pastor hna Khrihfabu kha lungtho tein zeidah si zohkhenh hna u ti. Caan caan ah cun pastor pawl zong in kan lung a tho kho ti lo si ko lo maw? Kan van zoh ah hin zeitin dah kan um le tampi pastor zong a zawmi kan um. Mah kha kha pastor ka si ruangah he pastor ka hei ṭanh ding kha si lo. Kan sining zong kha chim caan kha um ve. Cu ruangah cun zeidah si Peter nih lungtho tein ti cun ṭuan man hmuh ding men ah si loin ti ṭuan na duh taktak ruang tu ah na rian kha ṭuan ti. Chim duhmi cu pastor nih khan aw hika Khrihfabu cu a lian le ka kal ahcun hi zah ka hmuh lai hika cu a hme le ti kha kal si lo. Kannih atu i Chin Khrihfabu CBC USA chungah cun cu bantuk pastor a chungah internal hire mi kan um rih lo. Mah hi hmailei ah cu um te la. Mirang ahcun atu ahcun hika nan duh lo pakhat nih an duh ahcun i hire si va kal si va kha i huat zong um lo. Kannih cu kan ngeihmi pastor te kan tlaih kal hlah seh kan ti phunphun si ko lo maw? Sihmanhsehlaw hmailei ahcun kan nau le kan fale chan ahcun amah kha kha ah amah pastor kha kan leng lai hire sih timi i leng zong i kal zong kha um caan a phan te lai. Le kei chim duhmi cu cu tikah pastor pawl kha tangka mithmai au awk a ṭha lo tiah Peter nih a kan cawnpiakmi cu a si. Nanmah zohkhenh awkah chiahmi hna kha a uk in uk hna hlah u ti. Sihmanhsehlaw an i zohchun ding tu i si i zuam u tiah kan nawl hna ti. Uk hna hlah u timi cu khi atu Me Aung Hlaing nih khan Kawlram ah kan rampi kha a hramhram i uk bantuk amah nawl rumro i kalpi timh bantuk kha a chim duhmi si. Le hika hin mah hi kong hi ka chim duhmi si lo ruangah saupi caan ka hman ti lai lo. Sihmanhsehlaw zohchun awk tlak tein aw mi nih a kan zoh tikah aw kan pastor pa hi ziah amah hnu zulh awk pe a tlak ngaimi si hi amah nawl cawn awk pe a tlak ngaimi si hi timi nun ziaza kha pastor nih hin kan ngeih hau timi kha Peter nih hika hin an van kan cawnpiakmi a si. Cu bantuk kan um ahcun ti Peter nih tukhal bawi bik kha a rat tikah a ziam kho lomi sunparnak bawi luchin cu nan hmuh lai. Atu nai ah lungtho tein kan ṭuan, tangka zoh lo tein Pathian rian kan ṭuan, cun mi kha ka duh mah duh ning lawng a uk i uk i kalpi lo in kan ṭuan ahcun ti zeidah kan hmuh lai? A ziam kho lomi sunparnak kha kan hmuh lai ti. Pastor hrangah cun mah hihi thawngṭha taktak kha si. Ma cun ralring pek zong kha a van si. Le mah hi kong hi a bik in ka chim duhmi cu a si lo i a tang kha van zoh usih. Atu nai ka van relmi kha Cu bantuk ṭhiamṭhiam in a ti. Kha pakhat dak ah hika hin Peter nih chimmi cu kha pastor pawl hitihin dawh nan rak um la cu tangka nan zoh la lo aw kha lungtho tein Khrihfabu ah rian nan ṭuan lai cun nannih cu a uk in uk si loin lead with example timi zohchun awk tlakmi nun in khan mi kha hruai dingmi nan si timi leadership style zong kha a kan cawnpiak chih. Mah khakha pastor pawl nih nan tuah dingmi si ti a van ti hnu ah khan atu nai ka van relmi pangan ah kha cu bantuk ṭhiamṭhiam in ti nannih mino deuh hna nih ti hruaitu upa tu chimi cu pastor elders tiah hman si presbyteros ti kha mu hruaitu upa hna an nawl kha ngai hna u ti. Le cucu pastor, tukhal le turun si ko lo maw? Pastor le member kan rianṭuan dan le kan nunnak ah pakhat le pakhat karlak ah kan i pehtlai dan kha Peter nih atu cu a van chim cang. Zeidah chin kha nannih mino deuh pawl thlarau lio ah a no deuh pawl maw silole biakinn chungah member simi Khrihfabu pakhat ah member simi maw nan hruaitu upa hna presbyteros ti lamkaltu 11 30 siseh pakul 17 siseh kan rel ah cu biafang cu kan hmuh hnga an nawl kha ngai hna u ti Bia le bia hika hin nanmah Khrihfabu in Battle Creek Khrihfabu kan van chim ahcun pastor le hi pahnih nan ngeih hna. Si ko lo maw? Reverend Dr. Cung Lian Hup le Pastor Bethel an nawl kha ngai hna u tiah khan hiki hin direct in van chim ahcun cu bantuk chim ding kha si. Nawl ngai cu awl maw? A awl lo ee. Kanmah miphun hi nawl ngai duh lo ngaimi miphun bantuk kan si. Si ko lo maw? Kawl pawl zong an si ve cu. Saza lawng te an si. Cu ruang cu Kawl pawl le bang nih cun aho kauh paoh ah saza tiah kawh si cu. Saihka saza zong saza, aho paoh kha zei ruangah saza lawng te ṭuan kan duh i hnulei zulh kan duh lo. Cu ruangah cu ka hei chim duhmi cu nawl ngai timi hi a van um lo bantuk kha a si. Cun ka van rel ta rih lai hika hin nan dihlak in ti a no deuhmi hna hlah maw Peter nih a chim a van ti tik a si lo. Ahodah a van tel hoi? Pastor pawl le mino pawl nan dihlak in ti. Pakhat le pakhat sinah toidornak puan kha i aih u law i aih cio u ti kha. Nan dihlak in ti tikah khan pastor nawl kan ngai lai i pastor nih khan atu nai ah khan kan duh paoh kan hruai hna la ti a ngah maw? A ngah lo. Atu nai Peter nih chim kha. Zeidah ti? A hramhram in nan ti la nan uk la lo. Zohchun awk tlakmi nun in nan hruai hna la ti si le hika hin pastor zong nih khan cun member dihlak zong nih khan zeidah kan i hruk hau? Toidornak puan kha kan i aih hau. Toidornak puan aih lo ahcun nawlngeihnak cu a um kho lo, a um kho lo, a har tukmi si. Le hika zawn ah hin a si ahcun zeidah toidornak timi cu a si tiah hal hau. Cuti chim hlan ah toidornak a si lomi te hi van chim usih. A caancaan ah kannih Kawlram in a rami Chin miphun nih kan ruahmi toidornak timi cu kan saza le hna ve lo hna kan hei chawnh tikah ah si ko siapa ti i kan lu te kan khon khunter si ko lo maw? Asilole kan saya le kha khoi na bek te kan lak piak la ti hna hi toidor ah kan ruah. Kanmah le kanmah hna kha kei cu ah zeihmanh ka si lo tiah kan i titer. Na si lo ti bak ahcun tho i bel ṭhuat ngam dingmi kha kei cu zeihmanh ka si lo ah kan i titer. Mah khakha toidornak taktak kha a si lo. Meeting te pawl zong bia kan chim tikah hin chim ding um lo na tein aw nan ruah ciami si ko na te hei ti ṭung i nazi cheu hrawng hei chim dim tuk. Chim duhmi cu kan chimmi kha vel hlei sawhsawh kha si. Cu vel hlei kha zeidah si? Toidornak taktak cu a si lo timi kha hika hin van langhter hmasa ka duh. Toidornak a van langhtermi Bible cacang te hi hika hin van rel ka duh. Toidornak taktak timi cu zeidah si ti ahcun nangmah kong i ruah lo kha a si ko tiah Bible cathiam pawl nih a ti. Humility is not thinking about self at all ti. Nangmah kong kha si loin mi kong kha i ruah si ko ti si. Le cucu a van Bible ca chung zong kan hmuhmi te cu zeidah si ti ahcun Philippi dal hnihnak pathum palinak te kha ka van rel tik lai. Mah ca ṭhatnak lawng duhnak le pokpalawng a simi phorhlawhnak in zeihmanh tuah hlah u. Sihmanhsehlaw midang kha nangmah nakin an ṭha deuh tiah toidornak thinlung in va ruat deuh u. Zei thinlung? Toidornak thinlung. Nan dihlak in nanmah duhnak lawng kha nan zoh awk a si lo. Sihmanhsehlaw midang duhnak tu kha zoh deuh u. A tangah ka van rel ahcun Jesuh Khrih kong kha a van langhter Paul nih. Jesuh Khrih cu Pathian a si ko na tein ti. Kei cu Pathian ka si, cu ruangah vawlei cungah ka kal kho lo tiah a rak ti lo ee ti. A Pathian sinak kha a hramhram in ai tlai lo. Sihmanhsehlaw a niam bik sal sinak, minung sinak kha taksa kha ai lak. Cu tluk in toidornak le nawlngeihnak a ngei i ti. Hleikhatnak hrawng kan van rel tikah cun Calvary Cross ah thih tiang hi a Pa Pathian chimhmi nawlngeihnak hi a ngaimi a si. Jesuh Khrih cu kan hrangah hin zohchun awk tlakmi toidornak timi zeidah a si timi a langhtertu a si tiah hika hin van chim ta ka duh. Cu ruah cun toidornak kan ti tikah hin zeidah a si? Kanmah chimmi nakin kanmah nih kan i phorhlawmi vialte nakin kanmah kanmah keimah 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 kai timi vialte kha phorhlawnak tu a rak si i toidornak a si lo i amah mi timi ruahnak tu kha zeidah si? Paul nih chimmi cu toidornak nun tu kha a si. Cucu a biapi ngaingaimi a si. Mi he bia kan i ruah tik zongah kha keimah pi lawng hlah maw bia ka chim tiah ralrin a hau ngai caan um. Si ko lo maw? A caan caan cu kan theih lo karlak ah mi nih kan chimmi an ngaih ko ti peti mi nih chim ve na seh timi mi hrangah ruat kho lomi zeidah si toidornak kan um lo. Kanmah kha a thiam bik ah kan i ruah. Kanmah kha a thei bik ah kan i ruah cang. Kanmah kha thil ti kho bik. Kanmah kanmah timi kha. Sihmanhsehlaw Paul nih a chimmi cu zeidah a si? Toidornak cu mi hrangah ruah hi a si ko ee. Cucu Khrih lungput hi a si ko ee tiah khan a kan cawnpiakmi a si. Cu ruangah cun Peter nih chim bantukin zeidah a si? Toidornak puan kha kanmah hi ai aih dingmi cu kan si. Puan timi cu mah hihi puan timi hi van zoh tikah cu zeidah si tiah a hlan lio sal pawl nih an i hruk i an tai ah rian an ṭuan tikah an hlan hnawhnak an i ṭemmi. Jesuh Khrih he pehtlai in Johan thawngṭha 13 ah khan Jesuh Khrih nih khan a zultu pawl a ke ṭawl lio ah khan a tai ah khan ai ṭemmi puan ai ṭial i puan ai aihmi pi kha mah kha kha service timi mi hrangah rian ka ṭuan lai timi hi a langhter duhmi si. Puan nih cun zeidah a van langhter? Zeiruang dah angki ṭhaṭha le bawngbi ṭhaṭha design phunphun in kan cawk? Mi nih a kan zoh tikah zeidah a kan hmuh hmasa? Kan mipum, kan mipum a kan hmuh tikah cun zeidah kan hmuh? Kan puan pawl si ko lo maw? Kan hnipuan pawl a kan hmu si lo maw? Mah khakha Peter nih chim duhmi cu mi nih an zoh tikah khan toidornak puan nai hruk ahcun aw anih cu mi toidor mi pei si hi tiah khan hmuh ding ah khan a si timi hi Bible cathiam pawl nih an chimmi cu a si fawn. Cu tikah cun pakhat le pakhat kan i hmuh tikah ah nang hi nai dawh tuk na angki te hi nai dawh tuk he kan i ti ko lo maw? Nihin ah motor kan van rat pah in khan kan u le pawl he kan i check mi cu nan sut hi nan bawngbi le angki hi a yong mu a rong hi ai lo maw ai lo lo hlah maw tiah sut kha kan check cu le kan puan kha kan i zoh piak. Peter nih duhmi cu kha mi nih an i zoh tikah zei puan dah nai, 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 zei angki dah nai hruk lai, zei puan dah nai aih lai, toidornak aw hi nu hi pa hi mit toidor mi pei si hi Jesuh Khrih lungput a ngeimi Jesuh Khrih lam ah a zulmi pei si hi timi kha hika hin van langhter ta ka duh. Cucu pakhatnak a si. Cu ruangah cun cu toidornak cu mi nih hin aw amah ziaza pei si hi ti lang tluk in kannih Khrihfa kan nunnak ah hin tuah dingmi a si timi zong kha hika hin van chim ta ka duh rih. Pahnihnak ah cun si ahcun zei ruangah dah hi toidornak hi kan herh ne? Toidor lo zong a ngah ko me cu. Si ko lo maw? Sihmanhsehlaw hika hin Peter nih fiang tuk in a kan cawnpiakmi cu zeidah si tiah cun keimah le bang cu ṭihnung ngai ka ti fawn. A donghnak ah zeicah tiah timi biafang tein a van peh. Kha mino hna ti mino hna le upa hna pastor hna nannih dihlak nan dihlak in toidornak puan kha i aih u. Cun a ruang kha a van chim. A ruang cu zeidah a si? Zeicahtiah timi nih khan a van langhter. Si ko lo maw? Bible ca kan rel tikah hin Bible catialtu pawl nih hin cu bantuk a ruang tete in dakaw bia an chim tawn cu. Kanmah phungchimtu pawl zong hi a ruang tete in biachim kan herh ngai rua tiah ka ruahmi te hi a um. Zeiruang tiah cun kan fa kan nau le phungchim an ngaih tikah hin Annih hika ram ah a ṭhangmi si tikah, hika ram ah cacawnmi an si tikah an ngaih dan hi zeitindah a kalmi flow um, zeitindah point pakhat le pakhat ai dawi, zeitindah logic a si, zeitindah reason si timi kha automatic tein ca an rak cawnnak nih khan an ruahter. Cu tikah phungchimtu hna nih khan cu bantukin mah hihi ka chimmi hi mah hi ruangah dawh si cu tiah khan van chim lo ahcun ah a chim sawsawh mi pei si ko cu tiah ruah ol temi kha si. Tuchan le bang ahcun zeidah si reason kha pek bak a hau. Peter nih reason a pek ve. Nannih pawl, upa pawl, pastor pawl le kha tu, tu tukhal pawl le turun pawl nan zapi tein toidornak puan cu nan ei hau. Zeicahtiah a ruang cu ti Pathian nih mi phorhlaw kha a doh hna i mi toidor cu a vel kha a pek hna. A ruang cu a fiang ko lo maw? A fiang tuk. Lung a puammi, ai phorhlawmi Bawipa nih a doh hna. Mah hihi Peter cakuat pakhatnak panga a tanglei ah van rel u law mah hi biafang a doh hna timi hi Peter nih khuazei ah dah hman ti ahcun Satan kha resist the devil timi ah dawkaw doh tiah hman cu. Chim duhmi cu hi Bible hi cacang te hi doh timi biafang te hi kan zoh tikah Pathian nih hin battleground timi raltuknak ah a ralpa he khan vai do sehlaw cu bantuk ah hmanmi biafang kha a si ti si. Chim duhmi cu ai uahmi, keimah ai timi, ai phorhlawmi, a lung a puammi hna nannih cu Pathian ral nan si. Kei cu hi bantuk ka lung ka lung ka lung a puam i kei cu kai phorhlaw si ahcun keimah hi Pathian ral pei ka si hi Pathian nih a ka doh timi kha rak philh hlah u sih. Pathian he kan i do ahcun ahodah a tei lai? A fiang ko cu Pathian kha teitu si lai i kanmah kha a sungmi kan si lai. Curuangah cun hi kan Peter nih chimmi cu kha toidornak hi puan hi nan eih hrimhrim a hau. Zei ruangah dah ti ahcun Pathian nih hi a lungpuammi pawl kha a huat tuk hna. Pathian nih hi a doh hna. Pathian nih hi a fih hna. Pathian nih hi a ral hna tiah hin Peter nih hika hin a kan cawnpiak duhmi cu a si. Sihmanhsehlaw Pathian nih a phorhlawmi a ral bantuk khan toidormi cungah cun ti a vel kha a pek hna. Mithmai ṭha a pek hna. A tangah kan van rel ahcun ai toidormi cu ti caan a phanh tikah cun ti Bawipa nih a cawisang hna lai. Mi tampi cu kan caan si rih lo i kan i cuh tikah khan kan mual hna pho ningzah mualphonak hna kan ton thangchiatnak hna kan ton si ko lo maw? Sihmanhsehlaw Bawipa a ṭihzah i ai toidormi cu Bawipa caan kha hngak. Zeiruangah Bawipa nih cun ai toidormi kha a cawisan hna lai timi kha Baibal ca nih a kan cawnpiakmi cu a si. Isaiah 66 pahnih ah kan zoh tikah hin Pathian nih hin hi vawlei cung ka hei zoh tikah ahodah ka zoh lai, ahodah ka duh cem, ka dawt cem hna ti ahcun he who is humble ti ai toidormi and broken in spirit ti a thinlung kekkuai i a ummi ti trembles at my word ti ka bia hin thir lengmang te i ka bia ngai i ka bia zulh a duhmi hna cu ti ka lung a tongmi pawl ka dawtmi hna a si ti cu chungah van sawh ka duhmi cu a si Bawipa nih hin toidormi minung cu a cawisan hna toidormi minung cu mithmai ṭha a pek hna timi te kha Bawipa nih a vel kha a ngeih hna a vel kha a pek hna timi te kha hika hin van chim ta ka duh. Minute pali panga te a tang minute 30 tlin ding ah hin ka van la ta lai. Hika hin zeidah phorhlawhnak cu a si, zeidah i uanak, i uanthlarnak, lungpuamnak timi cu fiang tein awl tein chim ahcun zeidah si ti ahcun Mirang holh ka van i hlan ta lai i thinking higher of yourself than you ought to think. Romans a ngan 12 pathum ah khan nangmah le nangmah na sining nakin a cung deuh nai ruahmi kha i phorhlawh cu si. Minung tampi hi kan fim tiah kan i ruah. Kan i ruah tluk in kan fimmi a um lo ti si. Kan rum tiah kan ruah ko na tein kan i ruah ning tluk in kan rum lo ee ti si. Kei chim duhmi cu hika hin mah le mah mah sining nakin sang deuh in ai ruahmi pawl hi pride timi ai phorhlawmi a lungpuammi hi a si timi kha van chim ta ka duh. Cu a lungpuammi hna ziaza cheukhat te ka van chim lai. A lungpuammi kan tam ruangah keimah nih tampi chim hau lo. Mah te van ruah ahcun theih khawh ding kha si. Pakhatnak cu lungkhonnak hna hi a si. Mirang nih cun stubbornness an ti. Rebellion zong an ti fawn. Lungkhonnak, mi nih pakhat chim tikah mi kha el duhnak, mi kha huat duhnak, mi chimmi paoh kha doh duhnak, rebellion cu bantuk lungput a ngeimi, cu bantuk ziaza a ngeimi kha an si. Cu lawng si lo, zei bantuk minung dah a lungpuammi an si ti ahcun mi nih cawnpiak tikah lung ah cawnpiaknak kha la duh lomi, correction timi chimhrin cawnpiaknak zong kha ngaih a duh lomi, um ko, nangmah tluk cu ka theih ve ko ti i a ummi, nangmah rel tuk cu ka rel ve ko, na cawn tluk ka cawng ve, US ah nangmah phanh hlan in ka phan, hi vialte hi zeidah si? I uanthlarnak, i uanak ti mi kan hmuhmi cu a si. Cu lawng si lo, zeidah si kan hmuh rihmi cu pakhat ah hin hika hin Bible cathiam pawl nih thlacam lo hi ti i uahmi bak an si ve ti. Zeiruangah thlacamnak nun a ngei lomi cu a. amah le amah kha dawh ai bochan cang cu ti. Cu ruangah cun prayerlessness timi Pathian a kawl lomi, Pathian Bible ca zong a rel duh ti lomi, thla a cam duh lomi pawl kha ti an uah phaih ruangah dawh a si cu ti si. Le cu ruangah cu hika hin ka van ruahmi cu ee tu hi thla cam lo ah hin cun ai uahmi ai uahmi kan si ahcun Pathian nih dohmi Pathian ral pe kan si lai hi tiah hin ruahnak hi a van ka ruahter. Cun bragging about yourself ka ti mirang pawl si ko lo maw mah le mah kong mah nih tuah khawhmi kei cu mah hi ka tuah mah kha lio hitin si ti le a cheukhat upa deuh pawl hi kan hmang ton si ko lo maw ka fale nan thei lai lo ah laitlang ah in ko hi ti dawh ka rak tuah cu mah hi ti le an hnulei hi kawl pawl nih a mi si re ti si le an an hnulei a mei kha a sau taktak van chim ah cu a dih ti lo. Tuanbia i a thei hna seh ti a kan chimhmi kha phundang. Sihmanhsehlaw tampi cu zeidah a si? Kan tuah khawh, kan rak ti, mah hi dawh ka rak si cu timi langhternak self accomplishment timi kanmah nih kan rak tuah khawhmi pawl kha educational si loin mah phorhlawhnak ah hmannak te pawl hna zong hi phorhlawhnak kha a si. Sihmanhsehlaw Proverb 16 18 nih a chimmi cu zeidah a si? Cu bantuk phorhlawmi cu pawl cu ti rawhralnak ah, rawhnak ah, thihnak ah an kal le ti. Pride goes before destruction ti si. Cu ruangah cun Peter nih a kan chimmi cu khah nannih cu phorhlaw awk nan ṭha lo. Zeiruangah thihnak lam ah pei nan kal lai cu a ti. A donghnak ah van chim ta ka duh. A si ne ahcun zeitindah Kanmah hi cu toidornak puan hi kan ei tikah zei bantuk hi dah kan tuah ah a ṭha hnga timi hi van ruat ṭi hna u sih. Pakhatnak ah toidornak puan kan ei tikah van chim ta ka duhmi cu zei a si ti ahcun keimah hi zeizong vialte ka thei lo timi hi kan i theih i kan i cohlan hau. Cucu zong hi practical kan nun ah kan rianṭuannak ah toidornak puan kan eimi pakhat a si. Cu ruah cun keimah ka thei bik, keimah ka thei kho bik timi ruahnak ngei loin aw keimah hi zeizong vialte a theimi ka si lo timi i theihnak kha a biapi tukmi pakhatnak ah chim ka duh. Ma cun pahnihnak ah toidornak puan kan ei ah cu zeidah um hau? I am sorry ti chim kan cawn a hau. Si ko lo maw? Hika in Mirang pawl nih an fale hi an cawnpiakmi chungah thank you timi le I'm sorry, please forgive me timi an cawnpiakmi Khrihfa Mirang tam u nih an cawnpiak. Kanmah chung zongah hin I am sorry, kai palh sual hi te tiah chim ngammi hi toidornak puan ai aihmi lawng nih hin an chim ngam. Cuti cu si lo ahcun palhnak chim ding hi kan duh lo, kan i theihter lo. Sihmanhsehlaw ai toidormi cu cu bantuk aw kai palh sual hi te tiah an chim ngam ee ti. Mahatma Gandhi nih a chimmi hi hika hin kan van rel ta hmanh lai. I claim to be a simple individual, liable to err like any other fellow mortal. Keimah hi nanmah cio bantukin palhnak a tuah khomi ka si. I own, however, that I have humility enough to confess my errors and to retract, retrace my steps. Sihmanhsehlaw kei cu toidornak kha ka ngei lai i kai palh tiah chim ngam ding ka um lai. Cun kai palhnak kha zeitindah ka rak i palh timi kha ka zoh ṭhan lai ee tiah Mahatma Gandhi nih a chimmi te hi ka hin van cawn awk a ṭha ngaingai tiah ka ruah. Cun pathumnak ah toidornak hi zeitindah kan ei tikah puan kan ei tikah zei bantuk te dah a van langh hnga ti ahcun hika ram ah a um ti lo a tlau cuahmahmi a simi respect kha a si. Pakhat le pakhat i upatnak langhter kha a si. Henry Frederick Amiel timi nih a chimmi cu zei a si? There is no respect for others without humility in oneself. Toidornak nun a ngei lomi nupa nih cun ti midang kha a upat kho ti hna lo ti. Ah hi pa tham cu ah hi nu tham cu tiah suaisalnak in aw tiah upat pe kha an thiam ti lo ee. Cu ruangah cun toidornak puan kan ei ti tikah kan ti tikah aw kan karlak ah Khrihfabu chungah kan upa le maw, kan pastor le maw, pakhat le pakhat karlak ah zeitindah upat pek zia hna i thiam hi toidornak puan aih pe si cu timi hi pahnihnak ah pathumnak ah van chim ta ka duh. Pathumnak te ah cun zeidah si? Cawn duhnak. Atu nai ka chim bantukin kanmah hi zeizong vialte kan thei lo. Ka theih ko, cawn ka hau ti lo, kei cu ka theih via tiah ai ruahmi cu ai phorhlawmi kan ti cang kha. A lung a puammi, keimah ai timi kan ti cang. Sihmanhsehlaw cawn duhnak a si ee tiah cawn duhnak thinlung a ngeimi kha zeidah si? Toidornak thinlung ngeimi si. Hika hin Rawlsi nih a chimmi hi ka van uar tukmi cu zeidah chim ti ahcun learning requires humility ti. Cawn ka cawng la ti ahcun ti cawn khawh ding ahcun ti toidornak na ngeih lawnglawng ah mi sin na cawn khawh ti si cu. A hlan ah hin ve lo Kawlram ah kan um lio ah hin kan nu le ni restaurant an tuah i restaurant an tuahmi chef a um i cu rual chumtu pa kha thiam deuh seh tiah khan a thiammi kha an hlan piak i an cawnter cu kha zoh amin amin cu ka chim ti la lo ve lo online ha ka zoh sual la kha zoh law cawng an ti cu lung ai zohter duh lo a mit sin do a zoh cu keimah zong ka thiam ve ko an ti le hiti na um la lo na thiam lo ruang si lo update nai tuah hau na thiam deuh hau mi thiam mi na cawn tikah pe tampi na thiam deuh la cu ti kha heh thazaang kan rak pek bal chim duhmi cu toidornak ngei lo ahcun mi sinah kan cawng ti lo ni ni ah pastor le nih hika in saza le nih kan chim ko lai sihmanhsehlaw nan hei ngai lai i nan lawi lai nan chuak lai toidornak nun na ngei lo ahcun kan chimmi kha pakhat hmanh na hmang la lo a har tukmi kha si cacawn tik zong ah cu ṭhiamṭhiam si ko lo maw cacawnnak ah aw ka thei lo ka saya pa sin in ka cawn hau ka saya pa tluk in ka thiam ve ko tiah na ti ni cu na cawn ti lo ni kha si cu ruah cun hika hin cawn duhnak timi hi a biapi tuk mah kha nih zeidah a langhter toidornak puan kan ei tikah a van langhtermi cu a si Khrihfa catialtu minthang ngaimi John C. Maxwell timi nih cun have the humility to learn from those around you ti na pawngkam ummi sin zong cawn ding cawn khawh dingah toidornak thinlung ngei ko ti cu ruangah cun kan pawngkam mah hin kan nau le kan fale sin zongah cawn tlakmi tete ummi cu cawn dingah cun zeidah si toidornak cu ti si lo cu ah anmah hna cu Pastor pakhat pa um le an Khrihfabu i upa le member nih khan an van ka chimh cu kan pastor pa hi bia kan ruah hin a har tuk eh Sia Henry nangmah nih na kan ruah piak kho te hnga maw an ti zeitin hme ti le keimah tluk in a cawng lomi nu pa chimmi cu ka la kho bak lo kan ti ti Ee, Bible ca cun hngerhte si hmanh ah va cawng u ti a kan fialmi kha si. A poi taktak si. Kan thinlung pe puam tuk cang hi timi tampi a ka ruahter. John C. Maxwell nih a chimmi cu nan pawngkam ah ummi sinin nan cawn duh hmanh ah toidornak thinlung a ngeimi nih cun ngei lomi nih cun an cawng bak lo ti si cu. Toidornak thinlung na ngeih ahcun na pawngah a ṭhumi nu mipa nangmah nak ngakchia, nangmah nak cathiam lo, nangmah nak muidawh lo si hmanh ah cawn dingmi te kha toidornak nun nih hin a kan cawnter ee timi kha hika hin van chim ta ka duh. Cun a donghnak ah van chim usih. Simon Sinek timi amah hi khi ve lo sipuai lei cu bantuk lei ah min thang taktak mi leadership lei te pawl ah ca tialmi si. Amah nih chimmi cu humility ti I have learned must never be confused with meekness ti. Humility is being open to the ideas of others ti. Simon nih chimmi cu open to the ideas of others. Toidornak timi cu mi nih an chimmi idea zong kha lak ngam, lak piak kha zeidah si toidornak hi a si. A donghnak ah Saint Augustine nih a chimmi hi ka van uar tuk. Zeidah chim tiah cu it was pride that changed angels into devil. Lungpuam tuk phorhlawh tuk nak ni khan dawh ti vanmi kha ti Satan ah a thlen cu ti. A van chim rih, it is humility that makes man as angels ti. Minung pawl zong hi ti toidornak puan ka van ei tikah cun ti vanmi bantukin dawh a kan thlen ve cu ti. Vanmi kha Phorhlawhnak nih khan Satan bantuk ah thlen bantukin kannih zumtu pawl cu hi toidornak puan kan van ei tikah cun zeidah kan thlen? Vanmi bantuk nun ziaza nih a kan thlen ee ti. Ni ni caan ah dawtmi Khrihfabu kan zapi tein cu toidornak puan hi i lak u law i eih cang u sih. Kan zapi te cungah Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh.